mukamba watene ni wayita mukamba watene ni wayita wa ibinda yatene kuzai mazbistali kuzai ona moshali lakini ando ni mayita okethia nimeuvoa nangi miniko preserve wanesa okethia munduzu no yiwana ndano amituki teneni chau kiumu mukamba watumia ni miti siva ni ndawa siva mukamba watumia nita daktari munyaho na kilungu kile cha mukamba na hindi tuivamu tongo TV ngwata ni ya mukamba na nanku ye kilungu kino chochoka kinachoka kusomedia kuvundisia na kumamia yulu akidhi wa mituo na mikala nile ya mbai ya mukamba nilo bunde tunenanisi yulu ndawa isu na maongola meka wanandu martin ukethia anduma ya wanga ongo na mungu wa iye oyu ukethia nakana kaninike wa kansa ukethia nakana kaninike wa mawau ona mawuo mea wani matumia ni mandu aku nimewamba kama kawasiana teneni chau ni papala twaendie na ena nimetiba andu matene matumia tuna mutaiwe nguma pyu mutaiwe ngina muingo yani koyola era wata ita sasa ndilo yes niko ate niwe gwa mgewa ya miti yani ngewa ya uyiti andu matumia chau na ya tumia miti ya kikamba kwa pe miti la yita ukethia ukoka ukatabua ukometokela nindie kwangania nethia iwa wayia bina na ninge binda yuko kwa ndawa enda banana wakuwe muti munano yenda mu uliona utondo tiwe na yembe yi uliwa ko ametetu ikuwa no ikwatania no yuko ikima no inenga mundu na niwe mizemeli okamuka kwa chemwe umuzie ailende wakwe wanyoboye kowe moya kwa ondo ndete ye mutuna wakila newo na limbese kicho ndechana ngiwe mutongo ndo ndete kila mundu moikuwe kyaka kwananga mindo lakini we mutwa wo wito wa undangana ndoto ukilango twae kaendoko no hivyo iko no yuko ikima ko uyu andora mama yita munduzu akitakwonu ndewikia ungandu mekwizikia aye aenda konwa kewa mutu no ndoko na mutu chuakwa uyuka wikati na wayo ambito ndu wa matilia tajiu munju ndona ninge tiende tondungi uize uko ikwata eno wiki wa mzale ni isi aisai uondu ukunda mezanelo kila ndu moke ukukulia matavye mundula unengie ndawetu ya kiene yino uneni ngamia na iwe ziwa mea ngamia ni wa madhu ya mea ngana uendete ukete lawa tutavye pala watu ya ngamia tutwae kano kalikuwa nina nengiwe ningi kone watikuwa kwa mina uneo ndawiya ndoka lama nengelegia maya nyandabo nuka leo kazo na wikazo endinwe donde pala bemindo ko mukimi wa mitini mundu wetha na kinengo ni kinengo no munzi ono munge kandi maikie kati kila kinengo ukatiti omundu ukamwewe ningona kila waite na ukangukimie muti imiti mututu wenuwisi ila okima ukiwa munenge kuona mundu ama kimamiti mundu uzu ni wayato mosisya mundu uzu akatabuwa wawu wake notabuwa wawu wake ethia ni muona mitileto na yita moye aya witabwa nikiongoyo kikunawe yuno waiyo wa mwemetia kitandani ndwenda wote muti munana ubulani no yoko mukine omunenge onyoka mwiri ailinde onake niwezi no woka kwa dhania woka katia nina nengi weke na ingania
na nyana seuva ila wewa mu nguma iwewa nuzuwa nenga nae kimbo wa kaboa na yangu mando wenda baka nina kwende ukamuka vyaingali umotu nenge mutula wanenganya atu ya venete na kamina mali yonze umuita uimunenga isawa tivo mete yita kwa naenga na mete yita kuita kula aje kuita kwa nae ochu ni kwa mundu mwe na ni wewe miti lakini muti wauza wakuze ndio yote uve ndio kutabia ota muti no ukimeno hiviva na kizungu nenge mundu ani wa munenge nona ikuwa kwa hiyo kwa mundu kwiza akuyiliu eboya neno wakaenda kwa zanite obalawa yi ekaudhi na vita uka kwa ngutwaye mundu wa nini sisi nani ukalea umetia nguma nito ngina wewe na wewe abe andwe pe andu makothete yani yuma liwe la tu ya matukwa ukethe abe mundu nusuwe wa ye wa beni we kabaso ni woka mutheni cia ni alsas na ya cia nitio ya mwao sio bungu peo mtu utona akakunda ngilati nima akakoma kwanza ugite kwa kweli kwa ukie kuoke ukie kwa akakuye babindia naende akwata mugo wangu na kwata mugo wango ene uladina wediende nagu tu na kende yonge bita ngakoni bandu na ndie na bewe nonge ene no itweka kiseruende mundu nguma ngai kuya kayo dena owo kawa mukoloke loka mutia nyamo wai ndio kuneke lokwenda onokenda ng'ombe ndayo kuzaisianza kwake kwa umo wangete ukuona kwa uyu maite nda maitwa ni maita wa imite uyuta yukwa sisi ndile tongo itilewa ya uyiti India anu maita wana nimite na kuko kitu ndio na mite tatwa kwangia hata mengi na mutena we anaona mutezi yake na mututu ikolokelo ikundu yeye aiwaza uva umbika meza ngale ukweka aye na ndi na miaka na na viwa niwe ni zaudisi ka kwa dana ayendo ko chola mutina ko nisi wiki momo kolokele umune abo lakini kuya mara kitale langi mama tuko wa mundu kwa zienda kitale wa miti shamba lakini nyeve ya abula ni tino ndonge ndeni aiye atune bwo tuko te ukola wa kuitando kata ile uitando na kendo wese kiuna une ndole aute uba niki na matuko ni mundu edia kaba wa muti na ko kaka pindwe si twana ka wetoke ayueta wake uyite jando meana we uyoka unenga mututu ya goka dhira nibo uwia mundu dakitali aweta mundu wajitie akoka umutabia ndivyo kuona ina dhina wea nona nina teuba ntu ningi nda teuba lakini dakitali ingi matuko ni iki aweta osandu maka ikombeza mawete aya iwa makanisa la makiwe matemutia netina nuwa nde maboya ongayiwa nduke uomo kuboyonge nawa hizu kichwe hati ya ngondo ndiyo ndunguya endea loko hiza ako iliu kwa hiyo ambia muiti ula wago akitite na kinengo ni kinengo kiza kwa kumwene umanyi utababua ukoneto na ukilanga koni mutimuna ukakime unengeo ndakati okaringe umona bu noya muka uizi uyendo yuko yimukimya inya aboya kwako nokulea yuko tabi yange ame okainga monye mundu andiitie basi noimesia kila kona ngaza kwa mundu ane wa muti anyu ndaite bulani aye
Lai mundu wa mukimea muti kwata mutinu na wamba ukunda ndakone tawa munetu ndakunda wamelia ndamwiki yanywa ndo kanyo mutu nanduka wongeleo ndungi ndoka tate kiuma keithela ukoka undabia unaweza ona ndakitali ukwamba usanga ndawa male au zamaniki ndikuenda ndawanda samete aye ni neti nduwa hiyo nengando mundu ola wabuo onda kinumuti ukalea ona yukunda na ikone eke akateleni akakunda na yeke ya hiyo nenga uikunde ya kwake muikunda mwele na yutunge ikuya enda indukani pio ende matukwana imekuze hiyo nienda nzovyo kilingala kia kwake nimeo kenge wali wabo ndunge hiyo ndunge ale torari dio ndo wewe nuka we sawa nandu makakula kwa mwana wanga niyo ndene soi ana umsiona nyiba usuwingi betu na kene wewe ibete akaoneka mutelo andela gali kawea ni wa uitando ko na uiti na wonu wetha we no tiewa unti ya woke wa yu kumelelo munde uka kinana kinakita kina uti ya wai uiti tu wa kwekate ni wa mindo woti watajuo mae waku mae waku ai mukui wa mite wa kima utuni wa utia na mitisi onde yonda no mitsi na ikweta ila uende tokuwa ikuya bitondwa kamwana aitia ikonia no yota mindomo ndinza wana banga kamulo ulimwe ni tuna yota ikwata anya na yoba na baba yoka yekati ayeke ya mindo ni ife wokwa sasa ukwe wetene atwe kamite ne wolia kugito no kwa yatumia meze uiti kilungurikiro cha mukamba wina kwanda kitali munyawende tuisio kanisa mutudho tu endo manangambe angange yulwa uiti na ndo asuma itanga ata na ndisaimizeba ndukatato bindwa nitwasiorganisia ingi musise witu na kwi kilungurikitho cha mukamba na kwi abana bonuka kubundizia kuumamithia na kusomethia yulwa kithio mituo na mikalanilie ya mbai ya mukamba na kwi abana bobo katukuna asindu guda ukethia nundu wa kusomethia na kuumamithia na indi nguye mutai witu umundu la twinake etawata netawasera ndule ezikie ngina muingo yes nini na kule nundu no nigwani na meama kwenda umana kwani kukwito no kwa hiyo andu mese kwa hiyo azani mawa mututu akisako utukisako wi utawa kisako etawa mutsembi etawa mutsembi tayundu we tawa munao etawa mutsembi na tiwe kisakwa nundu wa uthoke wa Iwanda ni wanda akamaza mbua undu kuua akamaza undu meuyo bandana na mbeu nibo etiwe kisakwa nundu wa mutabia wonde niwe ania kwa yani wambia generation ilazi uka yani usia ula uka kuma kwa mundu wa inondu witha wisi undusu witha wilu na kwa mucio ote wonde watania dai mawo ekokora mautaba tiondu ukationdu ngania wa no kamwana ngethia mundu no witha ono ndu nthini wake wa uiti lakini ona mundu wa mukwata kwa kamwia tu kwa atu na kuikata nika no ngethia tikulea ukulia tikulea kukulia nengi ukatwe kwa mundu moya kanzwe wekio kanzo na ngovia iwalika kindoni yenda utindu ikulia kiao
o mwene marika laote akelwela mitile ikuwa ko ujumo ene matathoketu mayuka ai ata wajunu ukoka kwa ndakwite kalibu niwezo niwe kati maizo kagwa ni mwene na ke mwene ndamazo katia na kumeka kwake na kwita wando ene anduma kotu na mayuka mauya na mayuma sokia mayuma ni mama ne mama sovia ndete ku nyumba onoka ina muti yaku utawulikia wauzene utawulikia ende nakuya alani alama wema tanambuya vita vyundu undu kuna itu mwenda kwake mbeti madembo ni maume na mwaka ni mama enda kwa mwadhani ni waenda kwa zanenda imwike ona na muyeka muima na chuma kike hivi kama tuko meanona mbetele ini nguka ko oruisi oko kwa miti miti lambinge ni abanda wakana yakita kwemesya ya witi aye ndi abanda wa ate umundi ando amwe no maenda makekati lakini zeza zekani ukelia nitakuya wewe eka umundu taenda kidekani kieneo kapo taenda kwa wewe ukuite ndo nandonge na wala kwa wana ndwaima andwaima matatioka muti uwe wivinya muno kana na wewe kale matatioka miti mama kumenza mitefu nondo ningi wakauchoka muti ndatu eko padei ni wa meao mingi onandwa mama tamitona nuna ndo nyuma iluanga mana ende ko ila wambe ya uthini mundu akita aile jambo kulenga kamba ukuna mundu mati yake ukatweka mutumea bwe ukatweka mutumea oketumithia na mukau oimwe ai nitataanitia ukomoa punozi na kwa wakwa no ndwimba nange manza yakwa na nowe ngumambia andu matene mayesi uno mundi ko kuwotu ati ya una no akoloka mukolokele ndia kiyo wewe ona na ho ibinda yu hatene kuyetha mosheri aye kuyai mosheri lakini andu imejia makekala mithene tatu menzea wa undu tenatuye zuta ndoni zu ekaje zikwatu niwe mosheri no uvokomi andu matauzie make nombala makwa matwa makaenda matsovia mama nembesa kunenzawa undu kuna tuye kwenzawa kukenzwa mundu akwa akekewa kizanga deni muzango koka ukenzwa undu uyana na yeki wa kizanga deni kizeki wa kivu ukadiza na ni kumina mizana mingi muno vyo imbalabu ya kamba na momesi nyekeke na bindu kiyoju kya tuwe konoka kwa tuwa hizo wano mutawabe twa imabuti matu kwa maenda ikwana ku kweka u na mwandu mayako magwa meka gwetondu aswahili meka natia aye mayeka ati akwa kutuko amuka ikwa kwacha na kagwa natumia tike bize takukana ongea ye atumia ni mumo ka umwikia makoka makazima bakabule na mayenza na ndete ndo manze momendete oki mayenza yani na yeke webulani ukane kunia ni baya tumeana na mwalangetia timomeka ati ni mama kuikatia zeka na ndo iwona siana po
kana iveti niki na yuna maundu mabindukite wisema aye nengi ndio kwea ndira kitie uvinduka nundu ndi utewa ndai ukwata mundu onerea kuwa utiye ndai umumali ayo ayene atumia la make ningi matinda na chama nyoki ningi komangwe nibwa wewa mutumia noto vya olongi nundu veka tangona ndai ya kundo olongi atakundete makanyusa ni undu meka ama undu lakini lima tukwako kuiwi waiwona toka waliye mundu anywa bwatyo mundu mwetyo kisebu kwa ngitikita kwiye atisi aye ne pe amwe mawo nangi nangulu wetu pe amwe mawo ala mekuoko kuyiti yuni umbezi yobukwa kwa nokati ayikayule nyama itu enda imukareka mutikaya mumukolokele na muhimu tungia mumunengani nana nyanu nasewa yawe sino nende mundu utwite yita wa kitau cha mukolo ya ngundu ukethia mundu ni wayitiwe sibitali nigu wasenze sibitali nigu wegiwe ndawa nigu watonangiwe masingano meso mwa keke ikabwa na ya koma nona mundu ama kataluka keke boyu akimi wamite na imina si umuo kimwe cha siule kajeleko cha imbayeleko ndejiu yauma nino mithenele kwanza yeyo mbwa kambwa na kitau cha bwa no wathela na yiti wakayitwa miaka 10 na mbesa lonze ai nazo yathela na yoka iki wakamutiku kayeko na niwo twendokanye ona ndumina togaile kia boya bu kia binde tiabu uzwe na kimiwe muti ewa ona ni ndu ni dikutinda ongelete inyangu kwiki rangu iki kiwa ko u bamwe bailio pe ayiti nduga bimba ya mukamba te mwepeo ayiti mago mekuwisione ainge mwithite takola sio ko ainge ne no ndu na de aikate ne ukulia ile tuno ukokengie umunenga mbeta tiaku ana kimeyo mutiana imbityo wepa mia kamundu tekindu ake manda tindu kwako ai ando komea nana mundu ena kiliko chake naindi musise witu nikwate ni wakwate kana pe ayitima wo na pe ayitima umekola na asuo ndo twikala nasiana mo ko une ni yulu waku umameka na mundu usu ni waku kana mundu usu ni wabungu nundu wina mundu waku amdeni ula walite ukutabia kana uoni waku uoni kolokolo kuyo kolokolo kilumulike cha mukamba wina konda kitali munyana tuiva hamu tongo ITV ngwata niyo kolokolo